A min ah Sunbil sianginn kai ding in a rami si. Kan van theih khawhnak ding ahcun Ngun Ngun pa a tunu a si. Chin Chin te cu kan sinah um ti lo i vai ah a cousin kan ti lai maw? Ngun Ngun pa i a tunu a si timi te kha a min ah Sun Bil an ti. Sianginn kai ding ah ra. Le Pathian nih hin a kan dawt tuk. Kan miphun atu kan ram harnak a tawn cuahmah lio, ral a thawh cuahmah lio a si nain Bawipa nih thluachuah a kan pek i fanu fapa tete kan sinah sianginn kai kho ding an rat hi a sunglawi tuk. Kan sin te ah an um chung um zong um thai ding in i tim hna sehlaw hika hin Pathian sinah thluachuah hal piak in thla kan cam piak lai. A umnak tein hmai ah rak chuah ding in Bawi Khrih min in kan sawm. Sim hmailei te khi vun hoih ta law van in. Okay, si kan i lawm, kan i lawm. Ka lei van hoih ṭhan cang. Pathian bia pakhat tein ka van rel ta lai. Kan rel tawnmi si. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifa tein a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin he toidornak lungthin he rawl cu an ei, a ti. Zumtu hmasa hna hmunkhat te ah i kop ṭhipṭhep tein, i rem ṭhipṭhep tein khua an sa i an ngeihmi an i hrawm. Ka hin member thar kan lak tikah kan sining i hrawm ding, ṭhatnak kan ton tikah i lawmhpi ding, ngaihchiatnak vawlei nih a chuahpimi kan ton sual zongah i phurhpi ding kha ka hin member a simi nih cun kan rian cio a si i member kan lak tikah hin chiatnak kan ton zongah, ṭhatnak kan ton zongah pumkhat kan si, unau kan si ti langhternak kha a si tawn le voi tampi ah cun chim kan philhmi cu member kan si le cangka te hin Bawipa nih a kan pekmi thluachuah le talent zong hi Khrihfabu caah hman ding a si timi te hi chim kan philh tawn i kan umnak hmun cio in Khrihfabu chungah kan si khawh chungin kanmah le kan zawn cio in Pathian ca le Khrihfabu caah pek zong hi i zuam hna usih ti zong kha von in forhfial hna kan duh hna i Pathian sinah fanu leng Sunbil caah thla cam hna usih. Kan Pathian a kan dawtu tuchun caan zongah Bawipa kan Pathian member thar na kan pekmi kan hmuh tikah na sinah kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, hi fanu hi nu le pa chungkhar kaltak in hika hmun ah sianginn kai dingin a rami a si. Bawipa kan Pathian, a phak tikah phak bal lonak nunphung ṭhutdir hoiherh le holh ai lomi ai lo lomi hmun ah a rak phan i Bawipa kan Pathian, sianginn a kai tik zongah Bawipa, Kawlram lei cachimh le hika lei cachimh ai lo lo tuk mi sianginn ah a phak tikah a caah harnak tampi a um ko lai. Hmur laka holh le bia siseh, Bawipa, ṭhutdir ning zongah kal umnak zongah harnak tampi tong hmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih lamhruai law umpi law cathiamnak thluak pe law fimnak pe law a sianginn kainak zongah hlawhtlinnak pe law cuticun hika a um chung te ah taksa damnak zong pe, thinlung thlarau in ṭhawnnak le cahnak he lamhruai in Bawipa kan Pathian, hi member a laknak CBMC ah Bawipa nuam tein hoi le kom he mino hna he Bawipa kan Pathian khua a sa i nangmah an thangṭhat i kan Pathian Bawipa hnangamnak he lawmhnak he kar a hlan ve khawh nakhnga ca dingah Thiang Thlarau in lamhruai umpi law thluachuah pe ko. Kan Pathian Bawipa, hi member a si cang caah lunglawm tein CBMC zong nih kan cohlan i kan Pathian amah zong nih a si khawh chungin member ca Khrihfabu caah Bawipa na ram caah ai pe vemi fanu a si khawh nakhnga ca ding zongah Thiang Thlarau in lamhruai law a nunnak a neitu le a uktu. thluachuah a petu si ko tiah a caah thla kan cam. A kaltakmi nu le pa, u le nau chungkhar nangmah nih thluachuah pe hna. Bawipa hika i a chungkhar thar a umnak zong nangmah nih thluachuah pe ko hna. Hmailei a lamthluan a nunnak ding a tinhmi vialte na kut chungah kan in chanh. Thluachuahnak za he karhlanpi law hlawhtlinnak pe ko tiah Khamhtu Jesuh min bochan in na zaangfah hal in le lawmhnak he thla kan campiak kan Pathian. Amen.